Singx Nzung 859 pin sou. Naaiv se da'feix buonv sou mi'aqv. Da'feix buonv Singx Nzung sou, Singx Nzung. Naaiv se benx da'feix buonv Singx Nzung, 90 mingh taux 106. Liuz ninh nyei zaang, yiem naaiv ga'ndiev naaiv, ninh nyei zaang dongh naaiv. Singx Nzung 90 zaang. Nor hoc dauh ninh gorngv, Yietc liuz ziangh nyei Tin-Hungh caux haih daic nyei baamh mienh. Tin-Hungh se yietc liuz ziangh nyei, mbuo baamh mienh se haih daic nyei oc. Naaiv ninh gorngv nzaangc faix deix ninh gorngv, Tin-Hungh nyei mienh, Mose, daux gaux nyei waac. Naaiv mingh douc Mose daux gaux nyei waac oc. Da'yietv yiemc, Ziouv aac, maanc guoqv maanc doic, meih zoux yie mbuo yiem nyei dorngx. Da'nyeic yiemc, zinh ndaangc meih maiv gaengh zeix cuotv mbong, yaac maiv gaengh zeix ndau-beih caux baamh gen, yiem loz-hnoi taux nqa'haav hingv meih m'daaih zoux Tin-Hungh taux yietc liuz. Da'faam yiemc, meih bun mienh nzuonx benx nie-mbung. Meih gorngv, Baamh mienh nyei naamh nyouz aah! Oix zuqc nzuonx benx nie-mbung. Da'feix yiemc, oix zuqc ziux meih mangc 1000 hnyangx se hnangv jiex liuz yietc hnoi, fai hnangv lungh muonz zanc yietc gaeng nor. Da'hmz yiemc, meih guaatv mienh mingh mi'aqv. Ninh mbuo hnangv mbeix norm mbeix nor, yaac hnangv lungh ndorm nziouv cuotv daaih nyei miev. Da'luoqc yiemc, lungh ndorm nziouv baetv cuotv hlo daaih, lungh maanz-hmuangx nyaux kou nqaai mi'aqv. Da'cietv yiemc, yie mbuo zuqc mienh qiex jiez mietc nzengc yie mbuo. Zuqc meih nouz ziouc haeqv yie mbuo gamh nziex haic. Da'betv yiemc, meih gorngv yie mbuo nyei zuiz baav jienv meih nyei nza'hmien baaiv, norm baaiv, zuiz baav jienv meih nyei nza'hmien, zorqv yie mbuo bingx jienv zoux nyei zuiz an meih nyei nza'hmien njang nyei dorngx. Da'juov yiemc, yie mbuo ziangh jienv nyei yietc zungv hnoi-nyieqc zuqc meih nouz. Yie mbuo ziangh nyei hnyangx-daauh jiex liuz hnangv tauv nzunc qiex ndoqc nor. Yie mbuo nyei hnyouv ndaauv, yie mbuo nyei hnyangx-daauh ziangh duqv taux 70 henv nyei nor, haih ziangh duqv taux 80. Mv baac naaiv deix ziangh hoc gu'nyuoz kungx lauh luic nzauh kouv hnangv, maiv lauh jiex liuz aqv. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei jiex mi'aqv. 11 yiemc. Haaix dauh mengh baeqc meih qiex jiez nyei qaqv? Haaix dauh hiuv meih nouz nyei jauv hnangv taaih meih nyei mienh? 12 yiemc. Tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. 13 yiemc. O Ziouv aac, meih oix qiex jiez ndongc haaix lauh? Tov huin nzuonx daaih. Tov korv-lienh meih nyei bou. 14 yiemc. Tov bun yie mbuo ndorm-ndorm buangv eix meih ziepc zuoqv hnamv nyei hnyouv, weic bun yie mbuo yietc seix njien-youh a'hneiv. 15 yiemc. Tov bun yie mbuo duqv njien-youh. Mbienv zoux bung oc. Ndongc meih bun yie mbuo zuqc kouv nyei hnoi-nyieqc lauh, yaac ndongc yie mbuo zuqc ciouv nyei zeqc naanc nyei hnyangx-daauh. 16 yiemc. Tov bun meih nyei bou buatc meih zoux nyei sic, yaac bun ninh mbuo nyei zeiv-fun buatc meih nyei njang-laangc nyei qaqv. 17 yiemc. Tov Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, bun yie mbuo duqv longx. Tov liepc wuonv yie mbuo nyei buoz zoux nyei gong. Tov za'gengh liepc wuonv yie mbuo nyei buoz zoux nyei gong. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.